בעזר השם מסכת יבמות דף קי"א, מיר שטייען דף קי עמוד ב', דריי שורות פאר די ברייטע שורות, קטנה וחרשת וכו'. אין די משנה דף קי עמוד א' איז געשטאנען אז א מענטש וואס האט געהאט חתונה געהאט מיט צוויי יתומות, איז דא, מיר ווייסן אז אויב מען האט חתונה מיט א יתומה קטנה, איז די חתונה איז א דרבנן'דיגע חתונה, ס'קען זיין א דאורייתא'דיגע חתונה אויב די טאטע אדער די ברודער מאכן איר חתונה, אבער דא רעדט מען א א מענטש וואס האט געוואוינט מיט א ווייבל און די גאנצע נישואין איז געווען נאר מדרבנן. איז לאמיר אביסל אריינגיין אין די סוגיא, ס'איז דא צוויי סארטן דרבנן'דיגע חתונות, איינע איז אז ס'איז א יתומה קטנה און די מאמע אדער די ברודער ברענגען איר אריין לידי קידושין, דארטן קען מען מאכן מיאון, און ס'איז דא א אנדערע סארט דרבנן'דיגע חתונה, אויב די ווייבל איז א חירשת, וואס זי דארף האבן דעת כדי צו חתונה האבן, למעשה האט זי נישט קיין דעת, ווייל זי איז פון די דריי פון חרש שוטה וקטן, זי האט נישט דעת, אבער מדרבנן האט מען מתקן געווען נישואין אויכט פאר א חירשת. דא, די סוגיא וואס מיר גייען יעצט לערנען, איז אויב ס'איז געווען א מענטש וואס האט חתונה געהאט מיט צוויי ווייבער, איינע איז געווען איין סארט ווייב דרבנן, און די אנדערע איז געווען א אנדערע סארט ווייב דרבנן, איינע איז געווען א קטנה, איינע איז געווען א חירשת. כלפי דעם האט די משנה געזאגט אין דף ק"י, אז הגם אז בדרך כלל איז ווען די ברודער וויל מייבם זיין, אדער חולץ זיין, איז מען מאכט איין פעולה און דאס פטר'ט ביידע צרות, אלעמאל איז אזוי, און דער כלל איז דא סיי ביי דאורייתא'דיגע נישואינס און סיי ביי דרבנן'דיגע נישואינס. סתם אזוי א מענטש האט געלאזט אפאר ווייבער, גייט דער ברודער פון דעם נפטר און ער מאכט א פעולה אדער חליצה אדער יבום מיט איינער און די גאנצע זיקה ווערט בטל. אויב ער האט געהאט אפאר ווייבער מדרבנן, למשל ער האט געהאט דריי קטנות יתומות, אדער דריי חרשות, וואלט אויך געקענט זיין אז ביאתה או חליצתה של אחד מהן פוטרת את כולה. ס'איז דא א ספעציעלע חידוש א אינטערעסאנטע נייע חידוש, אז אויב האט דער נפטר געהאט א קטנה און א חרשת, צוויי סארטן דרבנן'דיגע ווייבער, וויבאלד זיי זענען צוויי באזונדערע סארטן, מוז מען מאכן א פעולה סיי מיט איר און סיי מיט איר, די פעולה פון דער קען נישט ארבעטן אויף די אנדערע. וואס איז די פשט פון דעם? פארוואס זאל עס זיין אנדערש ווי די גרויסע כלל? איז אנהייב, איז דאס רש"י אין די משנה אויף עמוד א', און אזוי גייט די אנהייב פון די גמרא וואס מען גייט יעצט לערנען, איז געבויט אויף א אינטערעסאנטע סברא, אזוי האט די גמרא געלערנט אנהייב. די סברא איז אז מיר ווייסן נישט וועלכע ווייב איז געווען מער רצוי פאר אים. און די ווייב וואס איז מער רצויה, די ווייב וואס דער נפטר האט מער געוואלט, ער האט געוואלט מער דער ווייב, הייסט מער זיין ווייב, כלפי דעם אז מען קען נישט מאכן א פעולה אין א שוואכערע ווייב אז זאל פטר'ן דער שטערקערע ווייב. אזוי איז דא א סברה. פאר דעם, היות אז מען ווייסט נישט וועלכע איז די אמת'ע ווייב, דארף מען מאכן א פעולה מיט ביידע ווייבער, באלד וועט מען זען וועלכע פעולה. אבער מען קען נישט מאכן א פעולה נאר אין איינע, ווייל אפשר דאס איז די שוואכערע. און מיר גייען דא צו די גמרא ק"י עמוד ב', דערציילט די גמרא א מימרא, אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, אשכחתיה לרב אדא בר אהבה ולרב חנא חתניה, איך האב געטראפן רב אדא בר אהבה און זיין איידעם רב חנא, דיתיבי וקא מקבעי אכוותא בשוקא דפומבדיתא. איז רש"י האט צוויי פשטים וואס איז טייטש מקבעי אכוותא, איין טייטש, ער האט געמאכט א קופקע, זיי מקהיל געווען תלמידים סביבם, אז אלע זענען געקומען הערן וואס זיי זאגן, נאך א טייטש האט זאגט רש"י אז ס'איז מלשון אז זיי האבן זיך אזוי ווי געענטפערט קשיות איינער צו די צווייטע מיט א שארפקייט האבן זיי מדייק געווען דיוקים. ס'איז געווען א קופקע אין די שוק פון פומבדיתא וואס רב אדא בר אהבה און זיין איידעם זענען געווען דארטן מיט נאך תלמידים, און רב נחמן האט צוגעקוקט, ואמרי אז זיי האבן געטענה'ט אזוי. הא דתנן קטנה וחרשת אין ביאת אחת מהן פוטרת צרתה, דאס וואס מיר האבן געלערנט אז איינער קען נישט העלפן פאר די צווייטע, הני מילי דנפלה ליה מאחיו פיקח, דאס איז אויב דער מאן זייערע, דער נפטר, ער איז געווען א פיקח, דעמאלטס זאגן מיר דלא ידעינן אז מיר ווייסן נישט וועלכע פון די ווייבער זענען געווען רצויה פאר אים מער, ווייל ס'איז דא צוויי, ער איז נישט געווען א קטן, ער איז געווען א בר דעת, ער איז נישט געווען קיין חרש. וויבאלד ער איז א בר דעת, ער איז א פיקח, קען מען דן זיין, ס'איז א אינטערעסאנטע דן, וועלכע ווייב האט ער מער ליב געהאט, וואס דאס איז, דאס איז די שטערקערע ווייב, זי הייסט מער זיין ווייב, מצד אחד לא ידעינן אי בקטנה ניחא ליה, אי בחרשת ניחא ליה, אי בקטנה ניחא ליה, פארוואס דאתיא לכלל דעה, קען זיין דער פיקח זאגט, זי איז טאקע א קטנה, אבער ס'איז א מחלה וואס ווערט אויסגעהיילט, זי גייט דאך ווערן, זי גייט דאך קומען לכלל דעה, איז אפשר זי האט ער מער, מער הנאה פון איר, זי איז זיך מכבד צו איר מער, הייסט עס מער זיין ווייב. מצד שני אי בחרשת ניחא לה, קען זיין אז ער האט הנאה פון דעם חרשת מער, ווייל סוף כל סוף יעצט זי איז א גדולה, ווייל די חרשת איז דאך א גדולה, ובת ביאה היא, וואס הייסט? אז מ'איז זיך מתבונן אין דעם עומק פון דעם זאך, ס'איז דא צוויי וועגן ווי א מענטש קען זיך מחבר זיין צו איינעם, אדער מיט הנאה וואס האט מיט די דעת פון דעם מענטשן, אז מען קען זיך פארשטיין מיט איר, זי זי וועט קומען לכלל דעת, איך האב דעת, איז אפילו זי האט נאכנישט דער דעת יעצט, אבער איך שפיר מחובר צו איר מצד ווייל מיר גייען זיך קענען פארשטיין. מצד א א קלענערע מדריגה פון אזוי ווי הנאת הגוף, א קלענערע מדריגה פארוואס א מענטש האט א תועלת הנאת הגוף, פארדעם זאל ער זיך מחבר זיין בדעתו צו צו איר, ווייס איך נישט. כ'ווייס נישט צו דעם פיקח האט מער געוואלט איר צו מער געוואלט איר, און אז איך ווייס נישט דארף מען מאכן א פעולה ביי ביידע, ווייל ביי די שוואכערע וועט נישט קענען פטר'ן די שטערקערע. אבער האבן זיי געטענה'ט אבל נפל מאחיו חרש, לו יצוייר אז דער נפטר איז געווען אויכט א חרש, האבן זיי געטענה'ט, נישטא קיין ספק ווער איז געווען דער אשתו הרצועה ביותר, ודאי חרשת ניחא לה, דבת ביאה היא ובת מינה היא, ווייל ער איז א חרש, זי איז א חרשת, ס'איז ענבי, איך וויל נישט זאגן וואס בענבי, יא, ס'איז ענבי, ברוך השם, ס'איז א גוטע שידוך, זיכער וויל ער האבן די חרש און די חרשת, איז דעמאלטס וואלט נישט געווען די הלכה פון די משנה, ווייל דעמאלטס וואלט מען זיכער געדארפט מאכן די פעולה ביי די חרשת, עס וואלט געפטר'ט די קטנה, אזוי האבן זיי גע'טענה'ט. אבער ואמינא להו אנא, האט רב נחמן געזאגט האב איך זיי געזאגט, אפילו נפלה ליה מאחיו חרש נמי מספקא ליה, מען קען זיך מסתפק זיין אפילו אויב ס'איז געפאלן מאחיו חרש. פארוואס רעדט נישט די גמרא אויס? ווייל ס'קען נאך אלץ זיין אז דער חרש זאל הנאה האבן פון א קטנה ווייל זי איז אתיא לכלל דעה מער ווי ער האט הנאה פון א חרשת. וואס קען זיין די סיבה? ס'איז דאך נישט בת מינה. קען זיין ס'איז דא א פשוט'ע חשבון. די אמת'ע שלימות וואס דער אייבערשטער האט געמאכט פאר די בריאה איז אז א מענטש זאל הנאה האבן פון דער צווייטער ווייל יענער איז משלים וואס איך האב נישט. א מענטש זאגט אזוי, איך האב דאך חסרונות, איז דאך הפלא ופלא. לא טוב היות האדם לבדו, איך וועל חתונה האבן, איינער וועט מיר העלפן, וואס איך קען נישט וועט יענער מיר העלפן, וואס יענער קען נישט וועל איך העלפן, ווערט מען נישט ברוגז אויף יענעמ'ס חסרונות, און מען דארף נישט מכחיש זיין די אייגענע חסרונות. אבער דאס איז אויב, דארף מען האבן אביסל שכל אויף דעם צו דאס קענען דערהערן. אבער אויב א מענטש דערהערט דאס לעבט ער א גוטן לעבן, נישט נאר שלום בית נאר אין אסאך אנדערע זאכן דערהערט ער, פארוואס זאל איך נישט זיין קיין חבר מיט יענעם ווייל יענער האט א חיסרון, נו איז דאך גוט, איך האב א חיסרון יענער האט א חיסרון, וועלן מיר זיך משלים זיין איינער די צווייטע. עס קען זיין אז דער חרש האט מער הנאה געהאט פון די קטנה ווייל ער זאגט איך קען, איך ווייס דאך איך בין א חרש. איז א מורא'דיגע מעלה פאר מיר, איך האב חתונה מיט א קטנה, און זי, אם ירצה השם וועט זיין אתיא לכלל דעה, עט דאך דער שידוך האבן איינער וואס האט דאך מער דעת, איז דאך פונקט גוט. דאס איז א שיינע שטיקעלע פתיח פאר די גמרא, ווייל די גמרא זאגט אז מען קען דן זיין צו די משנה רעדט ווען דער נפטר איז געווען א חרש אדער נישט. ס'איז דא א צד ווי זיי האבן געלערנט אז ווען ער איז א חרש ווייסט מען קלאר אז ער האט מער געוואלט דער חרשת, ס'איז דא א צד אז ניין, סיי אויב ער איז א פיקח סיי אויב ער איז א חרש, ביי ביידע פון זיי איז די דין פון די משנה קלאר מען דארף טון א פעולה ביי ביידע פון זיי. זאגט די גמרא ווייטער. יעצט צוריק צו די משנה, א מענטש איז נפטר געווארן, ער האט איבערגעלאזט א קטנה מיט א חרשת, מען דארף טון א פעולה ביי ביידע פון זיי. ווי גיט מען זיך א עצה כיצד תקנתן? וואס נישט ווייס איך, אז מען קען נישט טון אדער ביאה אדער חליצה נאר ביי איינער וואס וועט נישט פטר'ן די אנדערע. וואס יא? איז רש"י מסביר אז דער וואס יא איז א ליגט אין דעם א עומק, מען גייט נישט גלייך ענטפערט די גמרא וואס מען טוט, ניין מען דארף מאל פארשטיין וואס איז די שאלה כיצד תקנתן, ווייל לאמיר צוזאמען חשבונ'ען, מאכן ייבום ביי ביידע קען מען נישט מאכן ייבום ביי ביידע, פארוואס? ווייל נאכדעם וואס ער איז בא על אחת ווערט דאך די אנדערע אסור אלס שני בתים, ווייל למעשה האט דער מענטש געהאט צוויי ווייבער, און אפילו אויב מיר זאגן אז איינער איז געווען מער רצויה ביותר, דאס איז נאר צו מחמיר זיין, אז ס'איז דא א דין אז איך קען נישט טון א פעולה אין דער וואס איז שוואכער, און ס'זאל האבן א כח צו פטר'ן דער וואס איז שטערקער. אבער דאס איז קלאר אז ביידע זענען געווען זיינע ווייבער, און מ'וועט נישט קענען, מ'קען נישט מייבם זיין צוויי צרות, אלטע כלל, מ'טאר נישט בויען צוויי בתים. אקעי, מאכן ביי ביידע ייבום איז נישט דא. אפשר זאל מאכן ביי ביידע חליצה? כ'קען נישט מאכן ביי ביידע חליצה. פארוואס? ווייל א חרשת איז נישט ראוי לחליצה. א חרשת קען נישט מאכן חליצה ווייל זי קען נישט זאגן די ווערטער פון די פרשה, און אין די סוגיא איז פריער געשטאנען אז אפילו אויב קריאה נישט מעכב, אבער כל הראוי לבילה אין בילה מעכבת, אבער אויב מען קען נישט זאגן איז דעמאלטס איז דאס שוין יא מעכב, איז א חרשת קען נישט מאכן חליצה. איז וואס דארף אויסקומען? צוויי ייבום קען איך נישט מאכן, צוויי חליצה קען איך נישט מאכן ווייל א חרשת קען נישט מאכן חליצה. או, איז לכאורה לאמיר מאכן ביי די חרשת ייבום. ווייל מען דארף נישט אויף דעם קענען זאגן עפעס, און ביי די אנדערע זאל מען מאכן חליצה. די פראבלעם אבער איז, אז אויב איך וועל מאכן ייבום ביי די חרשת, און נאכדעם וועל איך מאכן חליצה ביי די. קטנה, די חליצה וועט אסר'ן אז מען טאר שוין נישט וואוינען מיט די חרשת, וויבאלד אז דא א הלכה אז אויב מען האט געמאכט חליצה ביי איינע פון די ביידע שוב לא יבנה, און אויב מען מאכט חליצה ערשט איז זיכער אז ער וועט נישט קענען גארנישט טון מיט דעם חרשת. איז אויב אזוי ווי ווי גיט מען זיך אן עצה? בדרך כלל אז מען מאכט א חליצה העלפט דאס פאר אלעמען. מ'האט קיינמאל נישט אריינגעפאלן אין אזא סארט פראבלעם אזא סאך צרות, האט מען אלעמאל געלערנט ביז די משנה, מען מאכט א פעולה מיט איינע און ס'פטר'ט אלע, אדער יבום העלפט אדער חליצה העלפט. אבער די גאנצע סוגיא אזוי ווי מיר גייען זען, גייט גייט צו דער מושג אז איך דארף טון צוויי פעולות, אבער איך קען נישט טון צוויי פעולות, ווייל ברגע וואס איך מאך חליצה טאר איך שוין נישט מאכן קיין יבום מיט די אנדערע, און מאכן חליצה ביי איר קען איך נישט, וואס טוט מען? ער וועט מאכן יבום מיט די חרשת, נאכדעם וועט ער מאכן חליצה מיט די קטנה, אבער די חליצה פון די קטנה אסר'ט אים צו ממשיך זיין צו וואוינען מיט די חרשת, ווייל אויב ער מאכט א חליצה צו דעם בית, שוב לא יבנה, טאר מען נישט וואוינען מיט קיין שום פון די בית, אפילו ער האט עס געמאכט פריער, יעדע ביאה ווערט אסור יעצט צו ממשיך זיין צו וואוינען מיט די חרשת. זאגט די גמרא, אמר רב חסדא אמר רב, און הערט גוט די ווערטער, אמר רב חסדא אמר רב, מען גייט באמבען מיט די ווערטער, רב חסדא זאגט אז מיין רבי רב האט געזאגט, כונס החרשת, ער האט טאקע געמאכט די ערשטע זאך יבום אויף די חרשת ומוציאה בגט, און ער דארף איר טאקע ארויסנעמען. וקטנה גייט ער מאכן חליצה, נאר גראדע קען מען נישט מאכן חליצה ביי א קטנה אויך נישט, ווייל זי האט נישט קיין דעת, מקשינן אישה לאיש, איז אויב אזוי ומתנתין עד שתגדיל ותחלוץ, אין הכי נמי, דאס איז וואס מען טוט. נאך איינמאל ער האט איר גע'גט, יעצט קען ער גיין און ער קען מאכן חליצה צו יענעם. און יעצט איז ער נישט עובר אז ער וואוינט מיט איינע פון די פון די בית, נאכדעם דו זאגסט אז אפשר נאכדעם קען ער גיין און נאכאמאל מאכן זיין א מחזיר גרושתו ווייל זי איז שוין אזוי ווי א אישה בעלמא, קען זיין, אבער די ער דארף מאכן יבום אין איינע און ער דארף איר ארויסנעמען און מאכן חליצה אין די צווייטע, נאר דאס קען העלפן. יא. יא. ער זאגט אפילו מ'האט גע'גט טאר מען ווייטער נישט נעמען אויף צוריק. יא. די ביז דא איז דער שטיקעלע גמרא. יעצט הייבט זיך אן די די אינטערעסאנטע שקלא וטריא וואס די גמרא ברענגט ביז די משנה, וואס ס'איז ביז די משנה איז איין לאנגע שקלא וטריא, וואס דאס ארבעט מיט אנדערע מושגים, נייע מושגים. איז די גמרא דארף האבן א שטיקעלע הקדמה. ביז יעצט איז די שקלא וטריא פון די גמרא צוגעגאנגען אז ווען א מענטש האט חתונה מיט א ער האט א קטנה מיט א חירשת צוויי סארטן דרבנן, נעמען מיר אן אז די סיבה וואס די משנה האט געזאגט מען דארף מאכן א פעולה פון היתר ביי ביידע, איז א אינטערסאנטע מין סברה ווייל איינע איז מער רצויה און איך ווייס נישט וועלכע, און ס'קען נישט ארבעטן א פעולה אין די שוואכערע פאר די שטערקערע. אבער דאס איז געווען נאר אזוי ווי די הוה אמינא פון די גמרא, די ערשטע שטיקל פון די גמרא. אבער פון דא און ווייטער לערנט די גמרא אנדערש. רב חסדא האט מקבל געווען פון זיינע רעבעס א חשבון וואס ארבעט אנדערש, דאס הייסט אזוי א אנדערע הסבר פארוואס מען דארף טון צוויי פעולות, און ס'גייט אזוי, רב חסדא האט געהאט א ראיה פון אונזער משנה צוזאמען מיט די משנה וואס מיר גייען באלד לערנען אין קי"א, אז ווען די חכמים האבן מתקן געווען נישואין פאר א קטנה, און דאס וואס חכמים האבן מתקן געווען נישואין פאר א חירשת, די צוויי דרבנן'דיגע סארטן חתונות, ס'איז נישט די זעלבע סארט. יעדע איינע ארבעט אויף א אנדערע סארט אופן. איינע פון זיי ארבעט אז ס'איז כאילו האלב חתונה געהאט, מקצת. דאס רופט זיך אן אין די גמרא קנויה ומשוירת. איבערגעלאזט, ס'איז א האלבע קנין. אין מסכת קידושין איז דא א מושג פון משייר זיין אין א קנין, אין דף ח' דארטן פשטא אזא סארט זאך. א מענטש האט חתונה מיט דרבנן, דרבנן'דיגע נישואין האבן די רבנן אוועקגעשטעלט אזא סארט צורה אז ס'הייסט האלב. די אנדערע האבן זיי מתקן געווען אז ס'איז א ספק, זייער הגדרה פון די נישואין איז אז ס'איז א ספק צו ס'הייסט חתונה געהאט, אזוי האבן זיי אוועק געשטעלט, און דאס רופט זיך אן אין די גמרא קנויה ואינה קנויה. ס'איז חתונה געהאט, אבער ס'איז נישט ואינה קנויה, ס'איז באמת או אינה קנויה, ס'איז אדער גאר אדער גארנישט. דאס הייסט איינער איז פופציג פראצענט און די אנדערע איז א ספק צו ס'איז גארנישט צו הונדערט. יעצט, די גמרא האט נאכנישט געוואוסט וועלכע פון די צוויי ארבעט אזוי און וועלכע אזוי. דאס הייסט חרשת איז דער וואס איז מקצת און קטנה איז קנויה ואינה קנויה, אדער פארקערט, קטנה איז מקצת און חרשת איז קנויה ואינה קנויה. מען ווייס נישט. און רב חסדא גייט ברענגען א ראיה פון אונזער שקלא וטריא וועלכע איז אזוי און וועלכע איז אזוי, און כלפי דעם גייט די גאנצע שקלא וטריא פון די גמרא. אבער רש"י רעדט אויס פארדעם אז ווי האט רב חסדא בכלל געוואוסט דער מושג די הקדמה אז איינער איז אזוי און איינער איז אזוי, איז רש"י זאגט פון דעם אליינס וואס אונזער משנה האט געזאגט אז אויב דער נפטר האט געהאט א פיקחת און א חרשת איז א פעולה ביי איינעם ארבעט נישט אויף די צווייטע, דאס אליינס האט אונז מגלה געווען אז זיי ארבעטן נישט אויף די זעלבע סיסטעם, ווייל רב חסדא האט אפגעלערנט אז דאס איז די סיבה, נישט מצד דעם סברה פון רצויה ביותר, נאר דאס איז איין סארט קנין, דאס איז א אנדערע סארט קנין, ער קען נישט פטר'ן דעם, ער קען נישט פטר'ן דעם, דארפסט מאכן א פעולה סיי ביי אים און סיי ביי די צווייטע. דאס איז די יסוד וואס האט צוגעברענגט רב חסדא צו וויסן אז זיי זענען איינער ארבעט אזוי און איינער ארבעט אזוי. יעצט, ס'קען נאך אלץ זיין, דאס איז א וויכטיגע, מ'גייט יעצט זאגן א סברה וואס וועט גייט ווערן איבערגעחזרט אין די גמרא כמה וכמה פעמים, מ'דארף הערן דעם סברה דעם ערשטן מאל, נאכדעם קענען ארבעטן מיט די סברה. ס'איז טאקע מוכרח פון אונזער משנה אז ס'קען נישט זיין אז ביידע זענען לאמיר זאגן במקצת. חרשת איז במקצת, קטנה איז במקצת, ווייל ווען ס'וואלט געווען ביידע די זעלבע האלט רב חסדא, וואלט א פעולה אויף איינער געהאלפן אויף די אנדערע אויך, ס'איז די זעלבע זאך, צוויי ווייבער, צוויי צרות. דאס טאקע איז מוכרח פון אונזער משנה, אבער אפשר קען מען לערנען אז איינע פון זיי, אז ביידע פון זיי זענען קנויה ואינה קנויה, ביידע פון זיי איז א ספק, און איך דארף מאכן א פעולה ביי איינע און אויך ביי די צווייטע, ווייל ביידע איז א ספק און איך ווייס נישט, איז אפשר ער יא ער נישט, ער נישט ער יא. איז דאס קען אבער יא זיין הגם אז עס שטייט אין אונזער משנה דארף מאכן א פעולה ביי ביידע. ווייל אויב ביידע איז א ספק, איז דאך נכלל אין יענע ספק אויך אז איינער איז אינגאנצן און איינער גארנישט, ס'איז א חלק פון דעם ספק, איך ווייס נישט, ביידע זענען א ספק, איז אויב ביידע זענען א ספק, דארף איך ווייטער מאכן א פעולה ביי ביידע, איז אפשר, ווער האט דיר געזאגט אז איינער איז מקצת און איינער איז קנויה ואינה קנויה, אפשר ביידע זענען א ספק, פארדעם דארף איך מאכן א פעולה סיי ביי דער סיי ביי יענער. דאס האט רב חסדא געוואוסט פון די קומענדיגע משנה, ווייל אין די קומענדיגע משנה שטייט אז לאמיר זאגן, אין די ציור וואס צוויי צרות זענען געפאלן, און איינער געגאנגען, דער ברודער געגאנגען, דער יבם גייט און איז בא על הראשונה, און נאכדעם בא על השניה. ער טאר נישט, ער טאר נישט נעמען צוויי צרות, ער איז געווען בא על הראשונה און בא על השניה. איז די די צווייט די ביאה אויף די צווייטע מאכט אז ער ווערט אסור אויף דער ערשטע, פוסל את הראשונה, אזוי די משנה, דא אויף קי"א בהמשך, מי שהיה נשוי לשתי יתומות קטנות, איז שטייט אין די, ס'איז קי"א עמוד ב', די צווייטע שורה, בא יבם על הקטנה וחזר בא על החרשת, פסל את הקטנה, אזוי שטייט קי"א עמוד ב' אויבן, צווייטע דריטע פערדע שורה, ס'מאכט קאליע דער ערשטע ווייב וואס ער האט געהאט. יעצט לכאורה אויב ביידע זענען א ספק קנויה ואינה קנויה, פארוואס זאל עס קאליע מאכן זיין ערשטע ווייב? אדער אויב דער ערשטע ווייב איז געווען 100% א ווייב, איז די כלל איז, מיר האבן געלערנט אין פרק רבן גמליאל, אין אחר אין אחר ביאה כלום. ער האט שוין מייבם געווען זיין ווייב, קען זיין ער האט געטון עפעס א עוולה, אבער ער דער זיקה איז שוין געווארן בטל מיט דער ערשטע ביאה מכל וכל, ס'איז גארנישט געבליבן פון די זיקה, ער האט סתם געטון א עוולה, ער דארף נישט ארויסגיין פון זיין ווייב. אויב ער אויב דער ערשטע וואס ער האט גענומען איז געווען 100%, איז נישט שייך מ'זאל עס קאליע מאכן. אה? אבער אויב דער ערשטע איז שוין געווען 100%, קען מען עס נישט קאליע מאכן. אלעמאל איז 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 אלע זענען זענען ביידע ווייבער 100% ביי דאורייתא'דיגע נישואין, נאר וואס די כלל איז אין אחר ביאה כלום, פארוואס? ווייל די יבום איז שוין פארטיג, די זיקה איז שוין ארויס, ס'איז אלץ איז היסטאריע, מ'קען שוין נישט קאליע מאכן. אלא מאי, דער ערשטע איז געווען גארנישט, איז אויב אזוי איז זי קיינמאל נישט געווען די נפטר'ס ווייב, איז אויב אזוי איז זי א נכרית, נכרית מיינט זי איז א פרעמדע ווייבל. זי האט גארנישט מיט מיין ברודער, איך מעג חתונה האבן. און אויב אזוי, די ביאה פון די ברודער'ס ווייב זאל קאליע מאכן וואס ער וואוינט מיט עפעס א נכרית? איז מען מען פארשטייט נישט יענע משנה, וואס יענע משנה האט געזאגט אז אז מען דארף ארויסגיין פון דער ערשטע ווייב, אין גאנץ מסכת יבמות איז קיינמאל נישט געשטאנען אזא מין הלכה, אז א מענטש, מען טאר נישט חתונה האבן מיט מער ווי איין צרה. און אויב ער האט גענומען די צווייטע צרה, ס'פסל'ט נישט די ערשטע, ווייל אין אחר ביאה כלום. פארוואס דא יא? נאר פשט, נע אבער אויב מען זאגט אז ביידע ספק יא ספק נישט שטימט אויך נישט, ווייל אדער דער ערשטע איז געווען גארנישט מעג ער ווייטער וואוינען מיט איר זי איז א נכרית. אויב דער ערשטע איז געווען 100% ווען ער מעג ווייטער וואוינען מיט איר ווייל מען קען נישט מען קען עס נישט קאליע מאכן. מוז זיין אז דער ערשטע איז געווען א מקצת. און אויב דער ערשטע איז א מקצת איז קומט אויס יעצט איז דא נאך א ווייב. איז אויב די צווייטע וואס ער איז בא אויף די אנדערע צרה, און די אנדערע צרה אויף דער צד אז זי איז 100%, איז זי איז דער אמת'ע ייבום, די צווייטע ווייב איז די אמת'ע ייבום, ס'איז ייבום גמור, און ביידע זענען געווען די ווייבער פון די ברודער, און אויב א מענטש גייט און ער האט חתונה מיט דעם אמת'ן ייבום, טאר ער נישט וואוינען מיט דער אנדערע ווייב וואס וואס האט נישט די דין ייבום ביי איר, ווייל זי איז נאר געווען חתונה געהאט במקצת מיט די נפטר. דאס איז די איינציגסטע הסבר וואס מען קען געבן אז איינער איז מקצת און איינער איז און איינער איז ספק אינגאנצן און ספק גארנישט. יעצט למעשה ווייס איך נישט וועלכע איז וועלכע, סאו ביי ביידע מאלן זאג איך פסל. איז למעשה ווייס איך נאכנישט, איז די אמת איז איך זאג עס הגם אז יעצט וועט אפשר זיין שווער צו דערהערן דעם דעם עומק אין וואס מיר זאגן יעצט, אבער אבער למעשה אין יענע משנה איז ביי איינע ביי איין ציור איז בא על הקטנה ערשט, ביי איין ציור איז בא על החרשת ערשט, ביי ביידע מאלן שטייט אז ס'פסל'ט דער ערשטע, דער ביאה אויף די צווייטע פסל'ט דער ערשטע. יעצט למעשה ביי איינע פון די צוויי ציורים דארף מען באמת נישט פסל'ען אין דער ערשטע, ווייל אויב דער ערשטע איז געווען אדער גאר אדער גארנישט, איז דעמאלטס וועט דער מקצת נישט קאליע מאכן דער ערשטע, אזוי ווי די ממה נפשך וואס מ'האט פריער געזאגט, נאר אויב דער ערשטע איז די מקצת מאכט דער מאכט די צווייטע קאליע דער ערשטע, ווייל אפשר איז דער צווייטער א קולא. אבער מ'האט גוזר געווען אז ביי ביידע אופנים זאל דער ערשטער דארפן ארויסגיין. שפעטער וועט ווערן איבערגע'חזר'ט די סברות ווען מ'וועט עס הערן נאך אפאר מאל וועט מען עס מער, שפעטער פאדערט זיך עס מער אין די שקלא וטריא. אבער אויף אזוי ווייט ווייסן מיר אלס די הקדמה פון די סוגיא אז ס'איז מוכרח פון די משנה וואס מיר האבן שוין געלערנט אין קי"א עמוד א' און די משנה קי"א אין קי"א אז א קטנה מיט א חרשת זענען צוויי באזונדערע סארטן קנינים, איינער איז מקצת איינער איז ספק יא ספק נישט. דאס ווייסן מיר, און מיר ווייסן נישט אבער וועלכע איז די מקצת און וועלכע איז די קנויה ואינה קנויה. די הרחבה וואס מען האט געגעבן איז נאר געווען ווי אזוי האט רב חסדא געוואוסט דער יסוד אליינס. אויף דעם האט מען געזאגט אז עס זענען צוויי אנדערע, האט ער געוואוסט פון דער ערשטער משנה ק"י, ווייל איין פעולה ביי דעם ארבעט נישט אויף די צווייטע. איי אפשר זענען ביידע קנויה ואינה קנויה ווייל דאס מיינט אדער גאר אדער גארנישט, און נאך אלץ דארף מען מאכן א פעולה ביי ביידע ווי מען האט פריער געזאגט. אויף דעם איז די תירוץ ניין. ווייל אין קי"א שטייט אז די ביאה פון די צווייטע פסל'ט דער ערשטע, און דאס וואלט נישט געווען אויב ביידע פון זיי וואלטן געווען אדער גאר אדער גארנישט, נאר אויב איינע איז א מקצת. שוין, אבער אויף יעצט אויף די שקלא וטריא פאדערט עס אונז צו מיטנעמען בעיקר דער יסוד, איינער איז 50% און דער אנדערער איז א ספק גארנישט אדער 100. און כ'ווייס אבער נישט וועלכע איז וועלכע. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב חסדא, שמע מינה, קסבר רב, איך קען וויסן פון מיין רבי רב וואס האט פריער געזאגט עפעס א עצה, ווייס איך אז מיין רבי רב האט געהאלטן, קסבר רב, אז די חרשת, זי איז דער וואס איז קנויה ומשוירת, זי איז די מקצת, און די קטנה איז דער וואס איז קנויה אדער 100 אדער גארנישט, אדער ואינה קנויה, און ס'איז באמת א ספק. דאס איז די גדר פון די נישואין דרבנן. דאי סלקא דעתך חרשת קנויה ואינה קנויה, קטנה קנויה ומשוירת, אויב מ'וואלט געלערנט פונקט פארקערט, ווי האט מיין רבי רב געקענט געבן אזא מין עצה פריער, אז מ'זאל קונה זיין את החרשת און איר ארויסנעמען, און נאכדעם מאכן חליצה ביי די קטנה. אמאי כונס ומוציאה בגט? מיר גייען אריבער קי"א עמוד א', תיתיב גביה ממה נפשך, לכאורה קען מען יא בלייבן מיט דעם חרשת. פארוואס? ווייל אויב די חרשת איז דער וואס דאס אדער גאר אדער גארנישט, איך האב חתונה געהאט מיט דעם חרשת, יעצט קום לאמיר מאכן חליצה אויף דעם קטנה, און לאמיר זען ווי דו שרייסט מיר אן. וואס גייסטו מיר שרייען? אי קנויה היא, אויב די חרשת איז געווען 100%, איז אויב איז הא קנויה היא, איז די חליצה פון די פון די קטנה איז נישט קיין חליצה אפילו. פארוואס? ווייל ס'איז געווען ווייל ווייל ס'איז אין אחר ביאה כלום. איך איך האב שוין געמאכט יבום, וואס מאכסטו מיר יעצט חליצה? האסט אראפגענומען א שוך. ס'איז נישט מער ווי אראפנעמען א שוך, ס'איז נישט געווען קיין שום פעולה וואס איז געטאן געווארן. איז אויב אזוי קען נישט די חליצה, איז אויב אזוי דארף מען נישט ארויסגיין. אלא מאי, אז די חרשת איז גארנישט, דאס די אנדערע צד, ואי לאו קנויה היא. איז אויב אזוי, מעג איך דאך זיכער בלייבן וואוינען מיט דעם חרשת, ווייל זי איז קיינמאל נישט געווען דעם נפטר'ס ווייב. הא נכרית היא. הא נכרית בעלמא היא. איז אויב דער חרשת איז א מקצת, דעמאלטס פארשטיי איך יא פארוואס די חליצה פון די קטנה גייט קאליע מאכן די חרשת און מוז ארויסגיין פון דעם חרשת. ווייל דעמאלטס קומט אויס אז דער נפטר האט געהאט צוויי ווייבער, איינע דער חרשת וואס איז געווען קנויה לו במקצת, און די אנדערע א קטנה וואס על כל פנים איין צד איז אז זי איז קנויה כולה, האט יענער נפטר געהאט אנדערהאלבן ווייבער, א האלבע מיט א גאנצע. ס'קען זיין אז ער האט נאר געהאט א האלבע. דאס הייסט נאר א חרשת ווייל די קטנה איז גארנישט, אבער ס'איז דאך דא א צד אז די קטנה איז געווען א כלה, איז אויב מ'איז געגאנגען ערשט צו די חרשת און מ'האט חתונה געהאט מיט איר, און נאכדעם וועט מען מאכן חליצה פאר די קטנה, זיי זענען זיי דאך צרות, ווייל די אפשר די קטנה איז כלה און די חרשת איז מקצת, ס'איז גענוג צו זיין צרות, און די חליצה מאכט טאקע קאליע די חרשת, דארף מען טאקע מוציא זיין בגט דעם חרשת. ס'מאכט קאליע ווייל ס'איז דא א לאו שוב לא יבנה, כיוון שלא בנה שוב לא יבנה, חליצה מאכט אז מ'טאר נישט וואוינען מיט איינעם פון די צרות, און זיי זענען צרות. די ביאה פון די חרשת איז געווען פאר די חליצה, און די ביאה פון די חרשת האט נישט אראפגענומען די גאנצע זיקה, ווייל חרשת איז במקצת. ווען חרשת וואלט וואלט אראפגענומען די גאנצע זיקה, וואלט יענעמ'ס חליצה גארנישט געווען, ס'הייסט נישט קיין מעשה חליצה. אבער ס'האט נישט אראפגענומען די גאנצע זיקה ווייל ס'איז נאך א האלבע ווייב, פארדעם איז די חליצה האט א שם חליצה, און די שם חליצה מאכט טאקע קאליע פאר די חרשת. פארשטיי איך רב. און איך האב א ראיה פון רב אז די חרשת איז די מקצת און די קטנה איז די איז די קנויה ואינה קנויה. איך האב א ראיה אז רב האט געהאלטן אזוי. זאגט די גמרא וכי תימא, אבער אויב מען גייט ווי די אמת'ע גאנג ווי די גאנג, ווערט א אנדערע קשיא. פארוואס אויב אזוי האט רב געזאגט אז מען זאל מאכן יבום ביי די חרשת און נאכדעם חליצה ביי די קטנה, איך האב א אנדערע עצה אסאך בעסער. קטנה, אמאי תמתין עד שתגדיל ותחלוץ. קטנה קען דאך אפילו נישט מאכן קיין חליצה. און מען ווארט און מאכט חליצה שפעטער, הייב אן מיט די קטנה, און לאמיר מאכן פארקערט, תיתיב גביה, נעם די קטנה, ווייל דו ווייסט דאך אז די קטנה איז דער וואס א ספק קנויה ספק אינה קנויה, דו האלטסט דאך אזוי ווי רב, אזוי ווי אזוי, נעם די קטנה, און און מען קען בלייבן מיט די קטנה, איין פעולה, וואוין מיט די קטנה, און דעמאלטס אי קנויה היא או קנויה היא, איז דאך גוט, אי לאו קנויה היא נכריסה בעלמא היא. איך וועל קענען לעבן מיט די קטנה נארמאל נארמאל, ווייל ס'דא א ספק. ייבום, אפשר איז געווען ייבום, אפשר איז נישט געווען, אבער מ'קען וואוינען מיט די קטנה. יא, ס'איז נישט דא קיין איסור. יא, אבער אויף די, דאס הייסט אז די גמרא טענה'ט אז וואס איז געווען דיין גאנצע טענה אז מען קען בלייבן מיט דעם חרשת ווייל די אויב די חרשת איז קנויה ואינה קנויה ווייל דער מענטש דער ווייבל וואס איז א ספק קנויה ואינה קנויה איז אלעמאל קען מען בלייבן מיט איר ממה נפשך און פאר דעם האסטו געזאגט איז א ראיה אז רב האט געהאלטן וואס ער האלט ווייל וואס דארף מען ארויסנעמען דעם דעם חרשת אלא מאי די חרשת איז א מקצת. ווערט שווער אויף דיר, אבער איז וואס זאגסטו, די קטנה איז די קנויה ואינה קנויה, איז האב חתונה מיט די קטנה און בלייב מיט איר, און ס'וועט זיין א ממה נפשך, אדער א נכרית בעלמא קען מען בלייבן מיט איר, אדער זי איז די אמת'ע יבום. אזוי זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל אם כן חרשת במאי תיפוק, די חרשת וועט בלייבן אז זי קען נישט חתונה האבן א גאנץ לעבן, ווייל מאכסט נישט קיין פעולה מיט איר. דו ביסט גערעכט אז מ'קען בלייבן מיט די קטנה, אבער ווי גייסטו העלפן די חרשת? ביאה טאר מען נישט, ווייל אפשר איז דאס צוויי צרות, חליצה קען מען נישט, ווייל חרשת קען נישט רעדן. איז בכדי אז ביידע זאלן זיין מותרת לשוק, האט מען געדארפט אנהויבן מיט דעם חרשת און גיין מיט די מהלך. איך האב געדארפט אנהויבן מיט דעם חרשת, און חרשת קען איך נאר מאכן ביאה, ווייל חרשת קען נישט ליינען, קען נישט זיין חליצה. איז אויב אזוי איז אלץ איז גוט און פיין. חרשת איז מקצת, קטנה איז קנויה ואינה קנויה, כ'האב א ראיה אז רב האט אזוי געהאלטן, און דאס איז די איינציגסטע עצה וואס מען קען געבן ווען ס'פאלט צוויי צרות און אלץ איז גוט. זאגט די גמרא ווייטער. אמר רב ששת הכי נמי מסתברא כדקא מתרץ רב חסדא אליבא דרב, איך האב א ראיה פון א נייע ברייתא אזוי ווי רב חסדא האט מסביר געווען מדעת רב אז וואס איז די ב"ח זאגט, רש"י ברענגט, אז בעיקר וויל מען זאגן איין זאך, אז חרשת איז מקצת און קטנה איז קנויה ואינה קנויה. דאס הייסט ער גייט נישט אריין אין די גמרא אונזערע מיט אלעס, פשוט אז די קנינים זענען אויסגעשטעלט ווי מען האט פריער געזאגט. ווי אזוי? פון א אינטערעסאנטע ברייתא דארף מען גוט לערנען די ברייתא. תניא מיר לערנט אין א ברייתא, שני אחין נשואין שתי אחיות יתומות, קטנה וחרשת. דא רעדט מען נישט ווי אונזער משנה אז איין מענטש האט צוויי ווייבער, נאר דא רעדט מען אז צוויי ברידער האבן גענומען צוויי ווייבער, זיי זענען שוועסטער. ס'איז נישט וויכטיג צו זאגן אז די חרשת איז א יתומה, ווייל נאר ביי א קטנה דארף מען זאגן זי איז יתומה כדי אז מען זאל ארויסברענגען אז ס'איז א נישואין דרבנן, אבער למעשה זענען זיי שוועסטערס. איז אויב אזוי איז די חרשת גראדע אויכט א יתומה. אבער די נקודה איז אז די זעלבע קטנה וחרשת זענען געווען צוויי שוועסטער זענען זיי געווען, אנדערש ווי מיר האבן געלערנט אין די משנה אז זיי זענען געווען סתם א קטנה מיט א חרשת, דא זענען זיי צוויי שוועסטער, און זיי האבן נישט חתונה געהאט מיט די זעלבע מענטש, ווייל א מענטש טאר נישט האבן צוויי שוועסטער, צוויי שוועסטער איינע איז א קטנה איינע איז א חרשת, און איינער האט די ברודער איינער האט די ברודער. שוין. יעצט נאכדעם וואס איינער האט גענומען די און איינער האט גענומען די, מת בעלה של קטנה. די די בעל פון די קטנה איז אוועק פון די וועלט, איז די קטנה געפאלן צו די ברודער פון די נפטר, וואס ער האט יעצט די שוועסטער ביי זיך די חרשת, ער האט א חרשת ביי זיך, און די שוועסטער פאלט צו אים די קטנה. איז די ערשטע זאך דארף דער יבם ארויסנעמען זיין אייגענע ווייב, פאר ער איז מטפל מיט דער וואס פאלט צו אים, דארף ער ארויסנעמען זיין אייגענע ווייב, חרשת יוצאה בגט, פארוואס? שטעלט אפ, פארוואס דארף ער ארויסנעמען זיין אייגענע ווייב? וויבאלד אז דער וואס איז געפאלן האט אפשר א שטערקערע זיקה ווי דער מענטשנ'ס אייגענע ווייב, ווייל זיין אייגענע ווייב איז נאר מדרבנן, און דער גדר פון זיין נישואין מיט זיין אייגענע ווייב איז אפשר שוואכער ווי די זיקה וואס קומט צו אים. וואס הייסט אפשר? יא, ס'איז נאר א צד. יעצט אויב מ'גייט מיט די מהלך פון רב, מיט די מהלך וואס מיר גייען א גאנצע צייט, איז די חשבון פון דעם אזוי, ווער איז דער וואס פאלט יעצט א קטנה? א קטנה איז א צד אז זי איז 100%. דער מענטש וואס דער ברודער פון דעם נפטר האט יעצט זיין אייגענע ווייב, זיין אייגענע ווייב איז 50%. נו, אויף די צד אז די קטנה איז 100, איז זיין ווייב וואס ער לעבט מיט איר איז אחות זקוקתו, ער טאר נישט ממשיך זיין צו וואוינען מיט איר. איז ער דארף איר ארויסנעמען. ס'דא דער מושג אין די מסכתא פארדעם, אז א מענטש וואס טרעפט זיך אז זיין ווייב איז אחות זקוקתו דארף ער ארויסנעמען זיין ווייב, אבער דער רעיון איז ווייל זיין ווייב איז שוואכער צו אים ווי דער זיקה. ער טאר נישט וואוינען מיט זיין ווייב סתם אזוי, ווייל ס'איז אחות זקוקתו, ווייל קען זיין די קטנה איז איז 100% זיקה איז שטערקער ווי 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 מקצת'דיגע ווייב. ער האט חתונה געהאט ווען דער מאמע האט איר חתונה געמאכט מיט אים, ס'איז געווען א נישואין דרבנן, ווען ער האט ארגינעל חתונה געהאט, דער נפטר האט חתונה געהאט מיט דעם קטנה איז דאס געווען א נישואין דרבנן. יא יא, מדרבנן ווערט די גאנצע מעשה פון יבום, און יעצט בקיצור דער בעל החרשת איז מוציא זיין ווייב אלס אחות זקוקתו, און וואס טוט מען ווייטער? ער קען נישט גיין און מייבם זיין די קטנה וואס איז געפאלן, אפילו נאכדעם וואס ער האט ארויסגענומען זיין ווייב, ער בלייבט קירח מכאן ומכאן, וואס קען ער נישט נעמען די קטנה? ער קען נישט נעמען די קטנה אלס אחות אשתו, ווייל ער האט דאך געוואוינט ביז יעצט מיט די שוועסטער פון דער פון דער קטנה, און מען טאר נישט נעמען די שוועסטער אפילו אפילו נאכדעם, אפילו אפילו אויב מען גיט איר א גט, אלס אחות גרושתו. אלס אלס אחות גרושתו, און אפילו לו יצוייר שפעטער וועט וועט שטארבן די שוועסטער, אבער ביי די יבום איז עס געווען האבן זיי ביידע געלעבט, איז ער טאר איר נישט נעמען אלס אחות גרושתו, איז דעמאלטס וואס דארף ער מאכן? ער דארף מאכן חליצה, נאר זי איז נאכנישט גענוג אלט, איז תמתין עד שתגדיל ותחלוץ. עס קומט אויס זיין אייגענע ווייב האט ער געדארפט מוציא זיין בגט, און די קטנה דארף ער געבן חליצה. די צווייטע ציור פון די ברייתא. וואס וועט זיין אז ס'איז געווען פארקערט, מת בעלה של חרשת, אז די פונקט פארקערט, איז די מענטש וואס האט די קטנה, א חרשת פאלט צו אים, איז דעמאלטס די הלכה איז אז קטנה יוצאה בגט, ער דארף ארויסנעמען זיין ווייב די זעלבע זאך, די ערשט די הלכה וואס מיר לערנען יעצט איז פונקט די זעלבע הבנה ווי אויב די ציור וואלט געווען פארקערט. הגם אז די ציור איז פארקערט, א מענטש א חרשת פאלט צו אים און ער האט די קטנה, ער דארף ארויסנעמען די קטנה, ווייל אפשר איז די קטנה גארנישט, ווייל א קטנה איז דאך, און א חרשת איז דאך זיכער פופציג, איז אויף די צד אז די קטנה איז גארנישט, איז דאך די פופציג שטערקער ווי גארנישט, איז ווייטער די ווייב אחות זקוקתו. דאס איז די זעלבע הבנה ווי פריער, זיין ווייב מוז ער מוציא זיין, ווייל ס'איז דא א צד אז דער זיקה איז שטערקער ווי די שייכות מיט זיין ווייב און ער טאר נישט ווערן מיט אחות זקוקתו. וחרשת, און יעצט וואס איז מיט דעם חרשת? די חרשת וואלטן מיר געזאגט די זעלבע זאך בעצם. מיר וואלטן געזאגט פונקט ווי פריער, אז ער קען איר נישט נעמען. פארוואס טאר ער איר נישט נעמען? ווייל ס'איז דאך דא א צד אז אחות אשתו, ווייל ער האט געהאט א קטנה, און די קטנה איז אפשר געווען 100, און און די חרשת פאלט צו אים, איז אפילו אויב וועט ער גיין מגרש זיין ווייטער זיין אחות גרושתו, איז ער קען איר נישט נעמען. איז וואס בלייבט איבער, ווי האט מען פריער געזאגט, איז מאכט מען חליצה. נאר דא קען מען חליצה אויך נישט מאכן, ווייל דער אישה איז א חרשת, זי קען נישט רעדן, זי איז מופקע פון חליצה, איז איך קען איר נישט מאכן יבום, און איך קען איר נישט מאכן חליצה, איז אסורה לעולם, זי בלייבט אסור אויף אלעמאל די חרשת, אויב דאס וואלט געווען די ציור. איז דערוויילע אין די מבנה פון די ברייתא איז געשטאנען פיר הלכות, איינס צוויי איינס צוויי, ס'הייסט ס'איז צוויי ציורים אבער יעדע ציור האט צוויי חלקים, אבער ביי דער ציור וואו ס'שטייט מת בעלה של חרשת, די צווייטע ציור, דריטע מיט די פערדע הלכה אין די ברייתא, שטייט צוגעלייגט נאך איין שורה און דאס איז די עיקר שורה. אז לו יצוייר דער מענטש וואס האט די קטנה, א חרשת פאלט צו אים, ער טאר נישט נעמען די חרשת, ער טאר נישט חולץ זיין, זי איז אסור לעולם. אבער לו יצוייר ער איז געגאנגען און באיסור איז בא על החרשת, ואם בא על החרשת, איז למעשה נותן לה גט והותרה. א שייגעץ ביסטו אריינגעכאפט האסטו. זי איז זי איז געהאלפן געווארן. פארוואס איז זי געהאלפן געווארן? ווייל דא איז דא א ממה נפשך. דער מענטש האט געהאט פריער א קטנה. פריער האט ער געהאט געוואוינט מיט א קטנה. און די קטנה איז א שוועסטער מיט דעם חרשת. אויב די קטנה איז געווען זיין ווייב 100%, האט דאך די חרשת בכלל נישט געדארפט האבן קיין היתר, ווייל ס'איז אחות אשתו, ס'ווערט נישט קיין זיקה. ס'איז בכלל נישט געווארן קיין זיקה. אלא מאי מיר זענען חושש אז די קטנה איז געווען גארנישט. אויף די צד אז די קטנה איז גארנישט, האט ער געמאכט א פולע יבום מיט איר. און ער האט געמעגט מאכן א פולע יבום מיט איר. איז אויב אזוי די זיקה האט זיך שוין געענדיגט, איז ער גיט א גט און זי איז מותר פאר די גאנצע וועלט. ער מוז איר ארויסנעמען ווייל איך האב א ספק. אבער אז דו טראכסט אריין, דער ביאה וואס ער האט געמאכט מיט דעם חרשת איז זיכער נאך דער ביאה איז שוין קיין זיקה בכלל נישט געבליבן מיט דעם חשבון וואס מ'האט יעצט געזאגט. ווייל אדער איז קיין זיקה קיינמאל נישט געווען ווייל דער חרשת איז אחות אשתו פון פון זיין ווייב, אדער ס'איז געווען א זיקה און מ'האט עס און מ'האט עס מסדר געווען. איז אויב אזוי איז נותן לה גט והותרה. זאגט די גמרא אז די לעצטע שורה מיט די הסבר וואס מ'האט יעצט געגעבן איז אבער נאר געבויט אויף וויפיל מ'לערנט טאקע אז קטנה איז דער וואס איז א ספק קנויה ואינה קנויה און חרשת איז מקצת, און צוליב דעם האט מען געקענט זאגן דעם גאנצן שטיקל תורה, ווייל די גמרא גייט יעצט זאגן ווייל אויב דו דרייסט דאס איבער גייט דאס נישט שטימען, און די גמרא מסביר, אי אמרת בשלמא חרשת איז דער וואס איז קנויה ומשוירת אזוי ווי מיר לערנען א גאנצע צייט. מקצת, און די קטנה איז טאקע דער וואס איז קנויה ואינה קנויה, משום הכי דכי בא על החרשת נותן לה גט והותרה, דעמאלטס איז שטימט די לעצטע שורה פון יענע ברייתא, ווייל ס'איז טאקע דא דער ממה נפשך, דאמרת ממה נפשך, אי קטנה קנויה היא, ווייל אויב די ארגינעלע ווייב פון דער ברודער וואס לעבט איז געווען קנויה א גאנצע צייט, און יעצט פאלט א מקצת'דיגע שוועסטער, זאל זי, איז נישטא קיין שום זיקה, ווייל לא נפקא משום אחות אשתו, מ'דארף גארנישט טון. זי איז מותר לשוק, אן חליצה אן גארנישט. אי לאו קנויה, און אויב די קטנה איז בכלל נישט, די אנדערע צד איז דאך אז ס'איז גארנישט, איז דעמאלטס מאכט מען א גוטע יבום, און ס'איז דאך געווען א ביאה, איז שפיר מייבם. אלא אי אמרת חרשת קנויה ואינה קנויה, אבער הערט גוט, אויב מען וועט מאכן אז די הלכות זענען פונקט פארקערט, איז די מעשה איז אזוי, ער האט געהאט געוואוינט מיט א קטנה, און מיר וועלן לערנען אז די חרשת איז דער וואס איז קנויה ואינה קנויה, און די קטנה איז קנויה ומשוירת. איז די גמרא פירט אויס, דו ווייסט פארוואס די הלכה וואלט נישט געקענט שטימען? ווייל הער, כי בא על חרשת, אמאי נותן גט והותרה. הויא לה ביאה פסולה, וביאה פסולה לא פטרה. דאס הייסט אזוי, לאמיר מאכן דעם חשבון, ער איז געווען אמאל, ער האט געהאט אלעמאל די קטנה, אבער די קטנה איז א מקצת, ער האט געוואוינט אלעמאל מיט א מקצת. יעצט וואס איז געפאלן צו אים? ס'איז געפאלן צו אים אז א קנויה ואינה קנויה. עס איז זיכער אז ער טאר איר נישט נעמען. פארוואס טאר ער איר נישט נעמען? ווייל היות אז ער האט א מקצת, די קטנה איז א מקצת לויט די גאנג, און זי און די די חרשת וואס פאלט איז איז אפשר כולה, און ס'איז אחות אשתו, איך קען איר נישט נעמען. יעצט חליצה, חליצה קען מען נישט מאכן ווייל זי איז א חרשת וואס בייט זיך נישט. יעצט וואס וועט געשען אויב ער איז בא עליה? אויב אויב ער איז בא עליה איז די איז קומט אויס אזוי, ווי ווילסטו די ביאה זאל ארבעטן? ס'דאך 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 דא א א צד פון אחות אשתו. און אחות אשתו, אוי ס'הייסט אויף דער צד אז דער קטנה איז קנויה כ ע. נע, קטנה איז זיכער מקצת. אויב די חרשת איז קנויה כולה. א חרשת האב איך א ספק וואס דאס איז. כ'ווייס נישט וואס די חרשת איז. יעצט אז ס'איז געווען א ביאה, אויב די חרשת איז קנויה כולה, איז דאך איז דאך איז דאך געווען א ביאה פסולה. ס'הייסט אזוי, אויב די חרשת איז איז גארנישט, דארף איך דאך גארנישט טון. דארף איך דאך גארנישט טון מיט איר, מ'דארף נישט נישט דא קיין זיקה. סתם ווייל ס'איז גארנישט געווען. אלא מאי די חרשת איז קנויה. פארוואס ווילסטו זאגן אז אז נותן לה גט והותרה? אויף די צד אז ס'איז דא אז ס'איז דא א זיקה, אבער אויף די צד אז די חרשת האט האט א זיקה, איז האט ער נישט האסט עס נישט פוסל געווען. ווייל דער ביאה מיט דעם חרש איז געווען א ביאה אויף אחות אשתו. און ס'איז דא א דין וואס איז נאכנישט דערמאנט געווארן אין אונזער סוגיא, אבער ס'איז דערמאנט געווארן אין פרק רבן גמליאל, אז א ביאה וואס איז באיסור, אפילו לאמיר זאגן אז א שייגעץ ביסט אריינגעכאפט האסטו די ביאה, אבער אויב ס'איז געווען א איסור'דיגע, איז דעמאלטס קען מען, איז דעמאלטס האט עס איבערגעלאזט די זיקה, מען דארף נאך אלץ מאכן חליצה. איז הערט גוט, וועט איינער פרעגן, בסדר אבער פריער איז אויך געווען באיסור, מען האט דאך גענוצט דעם ביטוי א שייגעץ ביסט אריינגעכאפט האסטו פריער אויך. די ווארט איז אזוי, די חרשת האט דאך נישט קיין מהלך פון מאכן חליצה. פארוואס? ווייל א חרשת קען קיינמאל נישט מאכן חליצה, ווייל א חרשת קען נישט רעדן. נישטא קיין שום מהלך ווי אזוי ער קען, חליצה קען ער נישט מאכן. די ביאה האט נישט אראפגענומען די זיקה. איז אויב אזוי האט מען גארנישט אויפגעטון. אויב מ'איז געגאנגען מיט די מהלך פריער, איז איז אויסגעקומען אזוי, די קטנה איז געווען קנויה ואינה קנויה, און מ'דארף נישט גארנישט מער טון. דאס איז דאס איז די נקודת הדברים. אויב די קטנה איז געווען דער ערשטע, דאס איז געווען א גאנצע סוגיא. יעצט וויפיל די קטנה איז געווען דער ספק פון קנויה ואינה קנויה, איז יעצט דארף איך גארנישט מאכן. אויב ס'איז געווען ווייל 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 ס'איז זיכער נישט געווען קיין ביאה פסולה. ווייל אדער די קטנה איז געווען גארנישט, און דעמאלטס איז נישט געווען קיין אחות אישה. דא איז די פינטל, די שורה וואס מ'האט יעצט געזאגט. לויט די פריערדיגע גאנג איז נישט געווען קיין פראבלעם פון אחות אישה. ווייל די קטנה איז געווען אדער גאר אדער גארנישט. אויף די צד אז זי איז געווען אלעס, האט מען שוין מסדר געווען די זיקה מיט אלעס פון פארדעם, און די חרשת איז מותר ארויסצוגיין. אויף די צד אז די אז די קטנה איז געווען גארנישט, איז דעמאלטס די ביאה מיט די חרשת איז נישט געווען אחות אשתו. ווייל ס'איז געווען בא על המפותה. ער האט נישט, ער איז נישט געווען קיין ווייב מיט איר. ווייל מען קען נישט זיין קיין ווייב מיט איר, ווייל זי איז גארנישט. איז דעמאלטס איז געווען א פולע יבום און נישט קיין פסול'דיגע. ווייל די ערשטע איז געווען קנויה ואינה קנויה, און די צווייטע איז אדער פולע יבום, ווייל ס'איז נאך גארנישט געשען, אדער גארנישט, ס'איז גארנישט. אויב אויף די צד אז ס'איז פולע יבום איז נישט אחות אשתו, ווייל דער מענטש וואס לעבט מיט די קטנה האט נישט געלעבט מיט א ווייב, ס'איז נישט געווען אשתו. מען ווערט נישט אסור מיט די שוועסטער פון איינער וואס מען וואוינט מיט איר, מען ווערט נאר אסור מיט די שוועסטער פון איינער וואס איז געווען אשתו. אזוי איז די כלל, מיר האבן געלערנט בא על האנוס, מען מעג חתונה מיט די שוועסטער פון א מפותה. אבער אויב מען גייט ווי די גאנג, קומט אויס אז דער ערשטע איז געווען דער מקצת, איז דער מקצת זיכער געווען א אישה. איז אייביג די צווייטע ביאה וועט זיין ביאה פסולה, ווייל ס'איז זיכער געווען אשתו, און אויב ס'איז ביאה פסולה, איז וואס איז די הלכה ביאה פסולה צולייגן א חליצה? מען לייגט צו א חליצה, מען קען נישט, ווייל זי איז א חרשת, טעכניש, זי קען נישט רעדן, איז נישט דא מיט וועמען צו רעדן. איז אויב אזוי, חרשת אסורה לעולם וועט אלעמאל זיין, א ביאה שפעטער וועט עס נישט קענען העלפן, ווייל די אויב מען לערנט פונקט פארקערט ווי רב, אזוי. האט רב ששת געוואלט ברענגען א ראיה אז ער האט א אייגענע ראיה צו רב. זאגט די גמרא ווייטער, עס איז נישט קיין ראיה, רב ששת'ס ראיה איז נישט קיין ראיה, ווייל ס'קען זיין דמני ר' נחמיה היא דאמר ביאה פסולה פוטרת מחליצה. ס'איז דאך דא א שיטה פון ר' נחמיה אז ביאה פסולה העלפט יא. איז אויב אזוי קען מען לערנען פארקערט. און מ'וועט לערנען אזוי, און מ'דארף כאפן אז הגם אז ס'הערט זיך כאילו ביי די תשובה פון די גמרא איז אזוי פשוט, ביאה פסולה העלפט יא, אבער די גמרא מיינט מיט דער ומני צו זאגן אז מען קען לערנען די גאנצע ברייתא פונקט פארקערט, און מען וועט עס איינזעצן אזוי ווי ר' נחמיה, דאס מיינט מיר קענען באמת לערנען אלע פינף דינים פון די ברייתא, אז די קטנה איז דער מקצת, דער חרשת איז די קנויה ואינה קנויה, און אלץ וועט ממשיך זיין צו שטימען אין די ברייתא, אלע פינף דינים, ווייל די איינציגסטע פראבלעם וואס האט געהאט אין די ברייתא איז געווען די לעצטע שורה פון אים, און דער לעצטע שורה העט מען זאגן גייט ווי ר' נחמיה. און מען וועט זאגן אז א ביאה פסולה קען העלפן, און אין הכי נמי ס'איז געווען א ביאה פסולה, און אם בא עליה ווערט ער פטור פון אלעס. יעצט איך וועל נישט יעצט אריינגיין אינעם חשבון, אבער ס'איז נישט קיין גאר גאר שווערע חשבון אז אלעס פון די ברייתא קען שטימען פארקערט אויך. דאס הייסט, די א מענטש האט די קטנה אלעמאל הייסט דער וואס איז מקצת, און די חרשת הייסט אלעמאל די קנויה ואינה קנויה, און אלעס שטימט אז מת בעלה של חרשת, קטנה יוצאה בגדר, חרשת אסורה לעולם, אלעס שטימט, די ראיה איז ווייל סתם אזוי האט מען נאר געברענגט א ראיה פון די לעצטע שורה, אבער די לעצטע שורה האט מען פריער געזאגט אז ס'איז דא איין פראבלעם מיט דעם, די ביאה איז דאך א ביאה פסולה, בסדר א ביאה פסולה קען העלפן, אבער פארוואס זאג איך עס? ווייל מען דארף געדענקען יעצט אז נכון לעכשיו האט מען צוויי מהלכים צו לערנען די ברייתא. אדער די קטנה איז דער מקצת און די חרשת איז קנויה ואינה קנויה אדער פארקערט אויב מען וויל עס איינזעצן אזוי ווי ר' נחמיה קען לערנען די וועג קען לערנען די וועג. פרעגט די גמרא אי ר' נחמיה אימא סיפא יענע ברייתא האט נאך א ברייתא ס'האט א סיפא וואס שטייט דארטן מי שהיה נשוי שתי יתומות קטנה וחרשת די ציור די סיפא פון די ברייתא איז נאכאמאל דעם. משנה וואס מיר האבן געלערנט דף ק"י און דף קי"א, איין מענטש וואס האט צוויי ווייבער, נישט ווי די רישא פון די ברייתא וואס האט געלערנט וועגן צוויי ברידער וואס האבן צוויי שוועסטער, איין מענטש וואס האט צוויי ווייבער זיי זענען נישט קיין שוועסטער, קטנה וחרשת, ומת, ער איז אוועק, ער האט איבערגעלאזט סיי די קטנה און סיי די חרשת זענען צרות זענען זיי, יעצט דער ברודער בא יבם על הקטנה וחזר ובא על החרשת, ממש אזוי ווי די משנה קי"א, או שבא אחיו על החרשת, ס'איז נישט משנה ווייל די רעיון איז די זעלבע, מען טאר נישט גיין און מאכן נאך א ביאה, אדער ער אליין האט געמאכט די צווייטע באיסור אדער די ברודער געמאכט די צווייטע באיסור, אין די ברייתא שטייט נאסרו שתיהן עליו. ביידע ווערן אסור, יא. און די הסבר פון דעם איז זייער פשוט, די צווייטע איז אלעמאל אסור ווייל ס'איז דא א לאו, כיוון שבנה בית אחד שוב לא י, טאר ער נישט בויען א צווייטע בית, בית אחד אתה בונה ואי אתה בונה שני בתים, טאר נישט וואוינען מיט די צווייטע. דער ערשטע טאר מען נישט, איז אויך געווארן אסור אויף אים, ווייל אין דעם ציור וואס דער ערשטע איז דער מקצת, ווער דער ערשטער איז, אבער אין דעם ציור וואס דער ערשטער איז דער מקצת, און אויף דער צד אז דער צווייטע איז כולה, טאר איך נישט בלייבן וואוינען מיט דער ערשטע, ווייל דער ביאה אויף די צווייטע איז געווען דעם יבום גמור, און אויב אזוי טארסט נישט נעמען אשת אחיו שלא במקום מצוה, דארפסטו דארפסטו ארויסנעמען. יעצט מען דארף מען דארף אבער, ס'איז אשת אחיו שלא במקום מצוה, נאר מען דארף אבער אויסרעדן אלס דער אמת פון דעם זאך, ווייל דא מוז מען שוין זאגן אז דער אמת איז אזוי ווי רב. אז די קטנה איז דער וואס ער איז קנויה או כולה או אדער גארנישט, און די חרשת איז די מקצת, ווייל אזוי האלט רב, איז באמת אין דער ציור וואס ס'שטייט דא בא יבם על הקטנה וחזר ובא על החרשת, דארף מען נישט ארויסנעמען דער ערשטע, ווייל אויב דער ערשטע איז די קנויה ואינה קנויה איז דא א ממה נפשך וואס מ'קען איר האלטן, ווייל אדער האט זי שוין געענדיגט די גאנצע זיקה הונדרעט פראצענט, אדער איז דאס א נכרית בעלמא. דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט מ'דארף ארויסווארפן דער ערשטער נאר ווען די פארקערטע ציור, ווען דער ערשטער איז די חרשת, און שפעטער די צווייטע איז אפשר מער, די צווייטע איז כולה. אבער ווען דער ערשטער איז אדער גאר אדער גארנישט, קען עס אדער איז א נכרית בלייב איך וואוינען מיט איר, זי איז א פרעמדע ווייבל, אדער זי איז א כולה קען קיינער אין די וועלט עס נישט קאליע מאכן. אבער די הלכה איז אז הגם אז דאס איז די אמת, מדרבנן האט מען גוזר געווען ביי בא על הקטנה ואחר כך בא על החרשת, אטו בא על החרשת ואחר כך בא על הקטנה. דאס איז דער אמת. פאר דעם איז די הלכה דא אויך נאסרו שתיהן עליו, דער ערשטער איז אויך אסור מחמת גזירה פון די פארקערטע ציור. כיצד תקנתן, זאגט די ברייתא, וואס איז די עצה, און דא די ווארט כיצד תקנתן מיינט, ווי קענען די צוויי ווייבער ארויסגיין לשוק? ווי קענען זיי יעצט ווערן מותר פאר די גאס? איז די איז די מהלך איז אזוי, חרשת וואס זי איז געווען די צווייטע יוצאה בגט, איז מען דארף איר ארויסנעמען, די צווייטע מוז מען דאך ארויסנעמען ווייל מען האט שוין גענומען די ערשטע, איז דאס איז זיכער אז מען דארף מוציא זיין די חרשת, איז יוצאה בגט, און ס'הייסט ס'איז געווען א ביאה. אדער די ביאה איז געווען א יבום, אדער די ביאה איז געווען א איסור'דיגע זנות בעלמא, אבער ס'איז געווען א ביאה, און מען דארף א גט אויף דער צד אז ס'איז געווען א יבום, און מען דארף איר אוועקשיקן, זי איז געווען די צווייטע. וקטנה, דער ערשטער, זי איז געווען די עוולה, זי איז געווען די צווייטע ווייב, האט נישט געמעגט זיין בא על החרשת, די מעשה רעדט זיך בא יבם על הקטנה, און דאס איז אזוי האט ער געדארפט בלייבן די ערשטע זאך, ער האט געטון א עוולה אז ער איז געווען בא על החרשת, איז ערשטע זאך שטופ אוועק די חרשת. נעם א גט אויף דער צד אז ס'איז געווען א קנין, און ארויס. וקטנה וואס ער האט געהאט געוואוינט מיט איר ביז יעצט, די קטנה, תמתין עד שתגדיל ותחלוץ. מען דארף מאכן א חליצה מיט די ערשטע ווייב וואס ער האט געהאט געוואוינט מיט איר. ווי קומט אריין חליצה? אז א מענטש וואוינט מיט א קטנה, וואס פארוואס דארף מען האבן א חליצה? מען פארשטייט נישט די ווערטער. די פריערדיגע ווערטער פארשטייט מען יא. בא על הקטנה ואחר כך איז ער אליינס בא על בא על החרשת. איז וואס יעצט וויל מען זיי מאכן היתר לשוק. איז וואס טוט מען? איז אונז וואלטן געזאגט איך ווייס נישט מאך ביידע זאלן האבן א גט. פארטיג. גיב א גט פאר ביידע און און איך ווייס נישט ס'איז געווארן מסודר זיכער מיט די זיקה. ניין שטייט עפעס די קטנה דארף עפעס א חליצה. וואס וואס די חליצה? ס'איז דאך זיכער געווען עפעס לכאורה א יבום דא. ווער דארף האבן א חליצה? איז די גמרא זאגט איך וועל דיר זאגן, אי אמרת בשלמא, דא דארף מען גוט האלטן קאפ, אי אמרת בשלמא חרשת קנויה ומשוירת, קטנה קנויה ואינה קנויה ורבנן היא. אויב מען לערנט ווי דער אמת, ווי רב האט געלערנט, אז די קטנה איז דער ספק קנויה ואינה קנויה, און די חרשת איז די מקצת. ווי דאס האט מען, אין די רישא פון די ברייתא האט מען געלערנט אזוי, פריער האט רב ששת אזוי געוואלט לערנען. די ווערטער ורבנן היא מיינט אז מ'האט נישט געגאנגען ווי ר' נחמיה, מ'האט מסביר געווען די גאנצע אנהויב פון די ברייתא אזוי ווי רב ששת האט עס אויך געלערנט, אזוי ווי די רבנן, די רבנן מיינט אז מ'האלט נישט אז ביאה פסולה קען פטר'ן, מ'גייט מיט דעם אלטן אמת'ן גאנג. דעמאלטס משום הכי קען איך פארשטיין אז תמתין עד שתגדיל ותחלוץ, איך קען פארשטיין פארוואס ס'איז דא א מושג פון א חליצה דא. ווייסטע וואס? טאקע דא פאסט נישט קיין חליצה, אבער אלס א גזירה. דדילמא קדם ובועל חרשת ברישא, ווייל אויף די צ וואלט איך פריער געזאגט די עיקר פראבלעם ווען ער איז בא אויף ביידע צרות איז ווען די חרשת איז ברישא. אבער ווען אויב עס וועט זיין בועל חרשת ברישא, והויא לה ביאה דקטנה ביאה פסולה. און דעמאלטס איז דאך די הלכה אז א ביאה פסולה דארף מען אלעמאל חוץ א גט אויך צולייגען א חליצה, ווייל ווייל ס'נעמט נישט אראפ די גאנצע זיקה, הגם עס איז געווען א ביאה וואס קען הייסן יבום. איז שטעל אפ א מינוט, לו יצוייר א מענטש איז בא על החרשת, סתם איינער געהאט צוויי ווייבער, און געווען בא על החרשת, נאכדעם גייט א מענטש און איז בא על הקטנה, ס'איז א עוולה, וועלכע עוולה? פון בונה שני בתים, ווייל ס'איז צוויי צרות, נישט אחות אשה. וואס איז די עוולה פון א מענטש וואס איז בא על החרשת ואחר כך בא על הקטנה? קלאר אז ער איז, מ'טאר נישט זיין בונה שני בתים, חרשת איז א מקצת, און אויב אזוי דער קטנה קען זיין איז א כולה, ביידע זענען געווען די נפטר'ס ווייבער, זיי זענען צרות זו לזו, און ער איז געגאנגען און ער האט געטאן א איסור פון בונה שני בתים. איז הגם אז ער האט געהאט א ביאה מיט איר, אבער די חליצה קען נישט אוועק גיין. די חליצה קען נישט אוועק גיין ווייל ס'איז א ביאה פסולה. איז אויב אזוי דארף מען האבן א חליצה. דער חלק איז קלאר? נאכאמאל, אויב א מענטש האט געלאזט צוויי ווייבער, טאר מען נישט נעמען ביידע ווייבער. אויב א מענטש איז געגאנגען האט יא גענומען ביידע ווייבער, האט ער געטאן א איסור פון שני בתים. און אויב אזוי דארף ער גיין און מאכן א חליצה פאר דער פאר די צווייטע. די ערשטע איז געווען א מקצת, איז די ערשטע האט נישט געקענט אוועק נעמען די גאנצע זיקה, ווען ער איז בא על א צווייטע, דאס וואלט שוין געדארפט יא מסדר זיין, ווייל ער האט שוין געמאכט ביאה מיט אים און ביאה מיט איר, אבער די צווייטע האט ער געהאט א איסור, די ערשטע איז געווען א מקצת איז נישט גענוג, די צווייטע וואלט שוין יא געקענט העלפן אבער עס איז געווען באיסור, און ביאה פסולה, ביאה פסולה קען נישט העלפן. יעצט זאגט די גמרא, הגם אז מיר רעדן נישט וועגן אזא סארט ציור, מיר רעדן וועגן בא על הקטנה, ואחר כך בא על החרשת, וואס ווען איינער איז בא על הקטנה ערשט, איז נישט געמאלט בכלל ביאה פסולה, ס'איז בכלל נישט שייך במציאות. די ערשטע? די ערשטע, סתם, אין אונזער ציור רעדט מען בא על הקטנה ואחר כך בא על החרשת. די ערשטע, די קטנה איז אבער נישט געווען קיין ביאה פסולה ווייל זי איז געווען די ערשטע ביאה. די ערשטע וואס מ'נעמט איז קיינמאל נישט קיין ביאה פסולה. איז אויב אזוי ווי קומט אריין חליצה? טענה'ט די גמרא, יא, אבער איך קען פארשטיין אז ס'זאל זיין א חליצה אלס א גזירה פון די פארקערטע ציור. ווייל די חרשת איז ערשט און נאכדעם איז די קטנה, איז דאך די קטנה א ביאה פסולה און די קטנה דארף חליצה פאר זי גייט ארויס לשוק, קען איך פארשטיין אז אויך ווען די ערשטע די קטנה, אויב די מענטש איז בא על החרשת און וויל זיי ביידע פטר'ן, מוז איך אויך געבן א חליצה פאר די קטנה, מענטשן זאלן נישט מיינען אז אויף די פארקערטע ציור. אזוי זאגט די גמרא. קוק נאכאמאל די ווערטער פון די גמרא. דאס דער הסבר איז אלץ געבויט אויב די אויב די חרשת איז מקצת. דעמאלטס תמתין עד שתגדיל ותחלוץ דדילמא קדם ובועל חרשת ברישא והויא לה ביאה דקטנה די צווייטע און דעמאלטס וועט זיין א ביאה פסולה. אלא אי אמרת ר' נחמיה היא האמר ביאה פסולה פטרה. און אויב אזוי פארוואס דארף די קטנה האבן חליצה? אלא שמע מינה רבנן היא. מוז זיין אז די סיפא גייט ווי די רבנן, אזוי ווי די רישא גייט אויך ווי די רבנן, אויב די רישא גייט ווי די רבנן האסטו א ראיה צו רב. ווייסטו אז די קטנה איז די קנויה ואינה קנויה און די חרשת איז די מקצת. שמע מינה. יא, אבער דא קומט א, די סוגיא קומט יעצט. וואס הייסט? נע, א קליינע זאך, אבער ווי רש"י גיט א מתנה פאר די וואס האבן געהאלטן קאפ מיט חשבון, רש"י זאגט אזוי, וואס די מפרשים האבן אפגעלערנט דעם רש"י, רש"י איז גורס אנדערש, אז באמת וואס ווילן מיר דא ברענגען א ראיה אין די חשבון, מיר ווילן וויסן צו די רישא גייט ווי ר' נחמיה צו די רישא גייט ווי די רבנן, אבער נישט דאס איז די עיקר זאך וואס מיר ווילן וויסן, מיר ווילן וויסן צו די קטנה איז דער וואס איז מקצת און די חרש איז קנויה ואינה קנויה אדער פארקערט, דאס הייסט מיר ווילן וויסן צו רב איז גערעכט אדער נישט. איז אויב אזוי דער אלא אי אמרת וואס די גמרא זאגט אזוי אלא אי אמרת אלץ וועט שטימען אויב מען האלט ווי רב, איז אלץ וואס מיר האבן געלערנט איז ווייטער די זעלבע, דאס הייסט די חרש איז דער מקצת, די קטנה איז די קנויה ואינה קנויה, און אויב אזוי שטימט פארוואס מען דארף חליצה, אלא אי אמרת, די לעצטע שורה דארף מען זאגן אזוי, אלא אי אמרת פארקערט, אזוי איז רש"י גורס, אלא אי אמרת קטנה קנויה ומשוירת. דעמאלטס איז דעמאלטס איז דא א מורא'דיגע כאפ, דעמאלטס קומט אויס נישט נאר אז די סיבה וואס מ'דארף נישט קיין חליצה איז ווייל ביאה פסולה קען פטר'ן, נאר ס'איז שטערקער ווי דעם, די סיבה וואס מ'דארף נישט קיין חליצה ווייל ס'איז נישט שייך במציאות אז ס'זאל זיין דא א ביאה פסולה ביי קיין איינע פון די ציורים, נישט אויב די קטנה איז דער ערשטע נישט אויב די קטנה איז די צווייטע. ווייל אויב די קטנה איז די ערשטע איז נישט שייך קיין ביאה פסולה, ווייל זי איז די ערשטע, ערשטעס קען נישט קיין ביאה פסולה. הערט, אפילו אויב די קטנה איז די צווייטע, אבער דו גייסט דאך יעצט ווי די גאנג אז די קטנה איז דער מקצת, איז די חרשת וואס איז געווען דער ערשטע, איז געווען אדער אלעס אדער גארנישט. אויף די צד אז איז געווען אלעס האט מען שוין געפטר'ט אלעס. דארף נישט קיין חליצה. צד איז געווען גארנישט, איז נישט געווען גארנישט, איז די קטנה דער ערשטע. ער איז געווען גארנישט. איז דער ערשטע איז נישט קיין פסולה ווייל ס'איז נישט אחות אשתו. ס'איז גארנישט געווען דא. איז אויב אזוי איז דא דא א קשיא, וואס דארף מען בכלל זאגן דער אויספיר פון די קשיא איז נחמיה, די גמרא זאל אויספירן אזוי, מען האט געהאט צוויי צדדים צו לערנען, די קטנה איז די מקצת אדער די חרשת איז די מקצת. ס'קען נישט זיין נישט ווי רב, וואס דו האסט געוואלט זאגן מ'וועט גיין ווי ר' נחמיה, בקיצור נישט ווי רב, מ'קען נישט זאגן אז די רישא גייט נישט ווי רב, ווייל ביי די סיפא שטייט אז די קטנה דארף האבן חליצה, אז דו גייסט נישט ווי רב, איז נישטא קיין שום מהלך די קטנה זאל דארפן האבן חליצה ווייל ס'נישטא גארנישט פסולה דא, ווי קומט אריין חליצה? א מענטש האט גענומען צוויי ווייבער גיב זיי א גט, שיק זיי ארויס, ס'איז נישטא קיין זיקה געבליבן, וועלכע זיקה? אויף וועמען גייסטו יעצט געבן חליצה? ס'נישטא קיין גזירה אויף גארנישט ווייל אין יעדער ציור. האט רש"י געזאגט, אזוי טייטשן די אחרונים, אז ס'איז דא א נייע מין ביאה פסולה וואס איז קיינמאל נישט געשטאנען אין ערגעץ נישט, נאר דא שטייט עס. אז אויב ס'איז דא א מציאות אז א מענטש זאל, אז ס'איז דא צוויי ווייבער וואס א נפטר לאזט איבער, איינער איז א מקצת און איינער איז אפשר כולה, און דער מענטש גייט און ער נעמט דעם מקצת, דער ביאה מיט דעם מקצת כשלעצמו אפילו ס'איז דער ערשטע, הייסט א ביאה פסולה. ווייל דו האסט גענומען א אישה שאינה ראויה להפקיע את הזיקה. וואס נעמסטו דער ווייב וואס האט נישט די יכולת אפפטר'ן די זיקה, איז דאך א מקצת. איז אויף דעם טענה'ט די גמרא אזוי, אפילו מען וועט זאגן, לו יצוייר מען וועט זאגן אז די קטנה הייסט א ביאה פסולה צוליב דעם נייעם סברה, אבער נאך אלץ זאגסט דאך אז דו אויב דו לערנסט נישט ווי רב לערנסטו דאך ווי ר' נחמיה, איז אפילו מען וועט יא זאגן אז ס'איז דא א ביאה פסולה און פאר דעם איז דא די חליצה, אבער ר' נחמיה האלט דאך א ביאה פסולה איז אויך איז אויך פוטרה, איז די גמרא'ס ראיה אז רב איז גערעכט איז געבויט ווייל אין די סיפא פון די ברייתא שטייט אז קטנה באקומט חליצה. חליצה האט נישט קיין שום פשט נאר אויב ס'איז דא א מושג פון ביאה פסולה, און מ'האלט אז ביאה פסולה קען נישט פטר'ן דארף מען צולייגן א חליצה. אויב מ'גייט נישט ווי רב, איז ביי דער ציור וואס איז בא יבם על הקטנה און נאכדעם איז ער בא על החרשת, איז ערשטנס האסטו נישט קיין שום ביאה פסולה, דאס איז ערשטנס, ווייל אדער די קטנה דער ערשטע און אפילו ווען ס'איז די צווייטע האט שוין די חרשת אלץ געפטר'ט. אלא מאי דו וועסט טראכטן פון א צד פון א הוה אמינא אז אפשר אפילו ווען זי איז דער ערשטע אבער ווייל זי איז א מקצת לויט די גאנג אז מען לערנט נישט ווי רב איז זי דער וואס איז די מקצת ווייל זי איז א מקצת איז זי אליין א ביאה פסולה און פאר דעם דארף מען מיט איר מאכן חליצה און מען האלט דאך אויב דו גייסט דאך נישט ווי רב איז דאך ווי ר' נחמיה און ס'שטייט דאך אין די סיפא פון די ברייתא מאכט יא חליצה איז א ראיה אז מען דארף אננעמען רב ששת איז געגאנגען די גאנצע ברייתא אז די קטנה איז דער קנויה ואינה קנויה דער חרשת איז דער מקצת, און מען גייט ווי די רבנן אז ביאה פסולה איז טאקע א פראבלעם, ביאה פסולה קען נישט פטר'ן, און עס שטימט די רישא פון די ברייתא, דאס וואס מיר האבן פריער געלערנט אז בא על החרשת באיסור איז זיי קענען נישט איז הותרה, און ס'איז דא די רב ששת ראיה איז גערעכט, ווייל ווען ס'וואלט געווען פארקערט וואלט בא על החרשת נישט געווארן מותר לעולם, ווער ס'געדענקט. רב ששת'ס ראיה איז געווען, ס'איז געווען פינף שורות. אין די רישא פון די ברייתא, און די לעצטע שורה איז געווען אז מען טאר נישט אויב די חרש די בעל פון די חרשת איז נפטר געווארן די חרשת פאלט פאר די בעל פון די קטנה איז איז ער טאר נישט נעמען די די חרשת ווייל ס'איז אחות אשתו מספק, אבער אויב בא האט מען זיכער געענדיגט. און רב ששת האט געברענגט א ראיה פון דעם אז די חרשת איז דער וואס איז מקצת, מען האט געוואלט זאגן א אנדערע פשט, אבער מען קען נישט זאגן א אנדערע פשט ווייל די אנדערע פשט איז געבויט אויף ר' נחמיה, און דעמאלטס וואלט די סיפא נישט געשטימט פארוואס מען דארף האבן חליצה. איז שמע מינה רבנן איז רב געווען גערעכט. זאגט די גמרא נאך איין שטיקעלע. ווייל מען קען דאך נישט גיין נישט ווי ר' נחמיה, דאס האסטו נישט קיין מהלך. איבערקערן און לערנען נישט ווי רב און נישט ווי ר' נחמיה האט נישט געשטימט. מוז מען גיין ווי די רבנן. איז אויב אזוי איז טאקע יא דא א ראיה צו רב. זאגט די גמרא אמר רב אשי מרישא נמי שמע מינה דרבנן היא. רב אשי זאגט סתם אזוי, איך מוז נישט בכלל אנקומען צו די סיפא, און דאס האט נישט מיט רב און נישט רב, נאר מען לערנט ווי רב, אבער סתם אז דו ווילסט דן זיין צו די רישא גייט ווי ר' נחמיה צו ווי די רבנן, דאס אליין מוז גיין ווי די רבנן מצד רישא אליין, דקתני, ווייל די רישא האט דאך געהאט צוויי חלקים. מת בעלה של חרשת און מת בעלה של קטנה. איז נאך פאר מען לערנט די גמרא אינעווייניג, אונז האבן געזען קלאר אז די מציאות הדברים איז געווען אז ס'איז געווען מת, ערשט ביי די מת בעלה של קטנה איז געווען דארף די ברודער ארויסנעמען זיין ווייב און חולץ זיין די קטנה. נאך געשטאנען מת בעלה של חרשת דארף מען ארויסנעמען, די ברודער דארף ארויסנעמען זיין ווייב, און די חרשת האט ער נישט קיין וועג פון חליצה ווייל זי קען נישט רעדן, און נאכדעם געשטאנען ביי דער ציור איז געשטאנען צוגעלייגט נאך א שורה, אבער אויב ס'איז געווען באיסור, נו, א שייגעץ ביסטו אריין האסטו. זאגט די גמרא, פארוואס אין דער ערשטע פון די צוויי ציורים האסטו נישט געזאגט דער כאפ? קענסט אויך דארטן צולייגן, ווער איז געשטארבן מת בעלה של קטנה, א מענטש וואוינט מיט א חרשת, אז ער וואוינט מיט דעם חרשת, איז יעצט דארף ער ארויסנעמען זיין ווייב, ווייל אפשר די קטנה איז שטערקער, ווייל זי איז אפשר כלה, און יעצט איז איז נאכדעם גיט ער חליצה פאר דעם קטנה, תמתין עד שתגדיל ותחלוץ, אבער אויב ער איז בא על הקטנה, האט ער ממה נפשך אראפגענומען די גאנצע זיקה, און און האט נישט געמעגט, ווייל א ספק אחות אשתו, פארוואס איז נישט געשטאנען דער ציור? איז זאגט ער, דקתני אם בא על החרשת נותן לה גט והותרה, ביי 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 דער ציור וואס איז מת בעלה של קטנה שטייט אז ביי די ציור פון מת בעלה של חרשת שטייט אויסגעפירט אם בא על החרשת שלא כדין איז נותן לה גט והותרה באיסור. ולא קתני פארוואס אין די רישא שטייט אויך נישט אזא סארט ציור אם בא על הקטנה באיסור נותן לה גט והותרה. איז וואס וואס וויל די גמרא זאגן? אז פארוואס שטייט נישט אזא סארט ציור? ווייל מען גייט מיט די רבנן. דאס איז נישט ווי ר' נחמיה, איך ליין די לעצטע רש"י איין שורה פאר די סוף, משום הכי לא נפקא בגט, ווייל דביאתה פסולה, דחרשת קנויה במקצת, וזו אסורה משום אחות אישה, ומייבום לא מדחיא, דילמא קטנה קנויה כולה, וקנין משוירת דאחותה לא דחי לה. דאס הייסט אזוי, אין די רישא האט נישט געקענט שטימען אז די ביאה וואס איז געמאכט, אויב איז געמאכט א ביאה האט זיך עס אלעס געענדיגט. די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען מת בעלה של קטנה. אין די רישא איז מת בעלה של קטנה. יעצט וואס איז געשען איז, ער האט געלעבט מיט די חרשת. דער ברודער וואס לעבט, זיין ערשטע ווייב איז געווען א חרשת. זי, די חרשת, די חרשת איז דארף באקומען א גט אבער זי איז במקצת, איך האב א קלארקייט אזוי ווי רב, זי איז זיכער א ווייב דא. יעצט איז געגאנגען דער מענטש און ער האט חתונה געהאט באיסור, ער איז בא על הקטנה. פארוואס איז נישט געשטאנען אז ס'איז מסדר אלעס? ווייל ס'האט נישט מסדר געווען אלעס, ווייל ס'איז געווען א ביאה פסולה. פארוואס? ווייל ס'איז זיכער געווען אחות אישה. פארוואס? ווייל ס'איז זיכער אחות אישה. פארוואס? ווייל ער האט דאך זיכער געהאט א האלבע שוועסטער אירע וואס וואס ער האט געלעבט וואס ער האט געלעבט מיט איר. דער ציור איז נישט נישט ס'איז נישט א יא יא ס'איז אחות אישה ווייל מ'רעדט דא צוויי ברידער מיט צוויי שוועסטער. אין דער ציור האט נישט געקענט דערפון א גיב א כאפ אריין א ביאה א שייגעץ ביסטו וואס? ס'איז געווען א ביאה פסולה ווייל ס'איז געווען אחות אישה במקצת. און די זיקה דארף מען נאך מסדר זיין ווייל דאס וואס ער האט געהאט געוואוינט מיט דעם חרשת פריער מיט אלעס איז נאר געווען א מקצת. ניין, סתם אזוי, דאס האט נישט צו טון, דאס וואלט געווען ווען זיי ביידע זענען צרות. דער ביאה וואס האט געגעבן א כאפ אריין באיסור איז געווען א ביאה פסולה. מה שאין כן אין די סיפא האסטו נישט געהאט די פראבלעם, ווייל אין די סיפא האט ער דאך געהאט די קטנה, און וויבאלד ער האט געהאט די קטנה איז געווען א ממה נפשך וואס האט געמאכט אז די ביאה איז נישט געווען קיין ביאה פסולה, פארדעם האט מען עס געקענט זאגן. אבער דאס איז נאר אויב מען האלט אזוי ווי די שיטה פון די רבנן א ביאה פסולה איז אנדערש ווי ביאה שאינה פסולה. לו יצוייר דו האלטסט ווי ר' נחמיה קען מען עס טאקע יא זאגן אין די רישא הגם עס איז א ביאה פסולה. דאס זאגט די גמרא. אזוי וויל די גמרא ברענגען א ראיה. ווי דאס איז ביז אי משום. אויב אזוי האב איך א ראיה פון די רישא אליינס אז מ'גייט ווי די רבנן. פארוואס האט מען געדארפט אנקומען צו די סיפא? זאגט די גמרא אי משום הא לא איריא, עס איז נישט קיין ראיה. ס'קען זיין אז די סיבה פארוואס ווייל חרשת דלית לה תקנתא דהיתרא קתני תקנתא דאיסורא. ביי חרשת האסטו דאך נישט קיין שום מהלך ארויס, ווייל חרשת איז דאך אסורה לעולם, האט ער געגעבן א זאג ארויס אז למעשה אם בא על החרשת איז הותרה. אבער קטנה בעצם אפשר גייט די רישא יא ווי ר' נחמיה. די סיבה פארוואס עס שטייט נישט איז וויבאלד ווייל קטנה דאית לה תקנתא דהיתרא איז האסט דאך א מהלך פון חליצה, קטנה קען דאך אלעמאל מאכן חליצה, דארף נישט גיין זאגן דער חלק איז לא תני תקנתא דאיסורא, אבער בעצם וואלט געקענט שטיין דאס אין די רישא אויך. איז אויב אזוי איז עס זייער א גרינגע גמרא, ריכטיג? קומט אויס אזוי, די גמרא זאגט א פשוטע שקלא וטריא, מ'האט געוואוסט אז איינע איז מקצת און איינע איז קנויה משוירת. רב האט געהאט געזאגט א מימרא וואס רב חסדא האט געבויט פון דעם. אז ער ווייסט די חרשת איז מקצת און די קטנה איז קנויה ואינה קנויה. איז רב חסדא, די ערשטע שטיקל איז רב חסדא געברענגט א ראיה פון רב'ס מימרא אז ער גייט אזוי. מען האט פרובירט אפפרעגן, מען האט געזאגט ניין, גלייך מיט איין שורה דארטן וכי תימא, פון דעם אליינס, ניין, ס'איז א גוטע ראיה. רב ששת האט געברענגט א ראיה פון די ברייתא אז טאקע אזוי איז דאס. דאס איז געווען פון דער שורה פון אם בא על החרשת נותן לה גט והותרה, ס'שטימט נאר לויט די וועג. מען האט עס פרובירט אפפרעגן אז אפשר גייט עס ר' נחמיה און דעמאלטס קען נישט קען נישט שטימען ביידע וועגן אפילו אויב חרשת וואלט געווען קנויה ואינה קנויה. מען האט עס פרובירט אפפרעגן. איז די איז די המשך פון די גמרא געווען נע מען קען עס נישט אפפרעגן אז ס'גייט ווי ר' נחמיה. ווייל אין די סיפא איז מוכח אז די גאנצע חשבון מוז נאר גיין ווי די רבנן, פון דעם וואס שטייט ביי די סיפא אז די קטנה באקומט חליצה. איז די ראיה פון רב ששת אז מען גייט ווי רב יא געבליבן. רב חסדא האט טאקע געברענגט א גוטע ראיה פון רב דא, מ'האט עס נישט מצליח געווען אפפרעגן. רב ששת האט געברענגט א שיינע פון די ראיה פון די ברייתא און מ'האט עס נישט מצליח געווען צו אפפרעגן. יא. רב אשי סוף די סוגיא געוואלט ברענגען א ראיה אז די רישא פון די ברייתא גייט אזוי ווי די רבנן און נישט ווי ר' נחמיה, פון פארוואס שטייט נישט אריינצוכאפן ביי די מת בעלה של קטנה, אבער דאס האט מען יא געפרעגט. ווייל מ'האט נישט געוואלט זאגן, מ'האט נישט געדארפט זאגן א תקנתא וואס איז שוין דא א אנדערע. מ'דארף עס חזר'ן, איך מיין אז מ'דארף עס חזר'ן.